Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And a very good morning. So today we continue with chapter 3 is chapter 8, part 3 for active filter. Alright, so objective of this chapter to describe the frequency response of basic filters. So we have 3 basic filter response characteristic and have to know to analyze low, high and band pass filters and design an active filter. As an introduction, so filter are circuit that are capable of passing signal with selected frequency. So tujuan filters adalah kita nak apa signal yang kita nak saja. So kita reject signal with other frequency. So basically bila kita kata filter, there are 2 main type filter. We have passive and active. Okay. So when you say passive, normally we have RC, RL, RLC. And kita provide frequency selectivity. This is the most example way to filter out signal. Whereas for active filter, kita ada active component dengan passive component where they combine transistor ataupun OM bersama RC, RL dan RLC that can provide voltage gain. Tapi kelebihan dia, even though dia a bit complicated, tapi loading effect is minimal and the output is independent of the load driven. That's the most important thing of for active filter. Alright. So apa activity yang kita ada? Kita ada low pass filter, high pass filter, band pass. So dalam band pass ni kita ada cascaded, high pass, multiple feedback, stop feedback, one-chord filter. For band, next kita ada band stop filter, multiple feedback, band stop, state variable. So apa yang op-amp provide is kita boleh control the cut off frequency ataupun FC dan juga gain AV. Right? So in terms of frequency response, okay, this is the ini kalau dalam keadaan ideal lah bentuk dia. Kita panggil this is the transition region. This is the pass band, stop band. Faham stop band tu masa dia halang, stop. Band tu tak boleh masuk, tak boleh keluar sebagai output. Pass band tu yang lepas. Macam contoh awak, macam grade awak lah, grading. Pass band awak mungkin start daripada 50 sampai ke 80. Simple macam tu lah. So pass band, a certain frequency range yang kita set. Okay. So pass band, dia sama juga meaning dengan bandwidth ataupun BW. Bandwidth. Next is stop band. Yang range, kalau pass band yang lepas, stop band berlawanan lah. Range yang block by filter. Okay. Ni frekuensi ni akan tak keluar lah sebenarnya kita. So ni ke dalam keadaan yang ideal, bentuk ideal. Tapi kalau unreal, dia akan limited by this minus 3 decibel kat sini. Ada ni frekuensi kat sini. Ni frekuensi. Yang ni frekuensi ni kalau kita plotkan balik dia akan dapat yang ni lah, yang bentuk yang ideal macam ni. Alright. So apa itu transition region? Simple. Region antara pass band dengan stop band. So ni contohnya next adalah sini. So transition dia. Okay. Right. Next is cut off frequency. Cut off frequency macam nama dia, cut off, potong. The highest or lowest frequency allowed. Dia macam sama jugalah macam kita punya bandwidth ni adalah lebar dia. Tapi kalau cut off ni adalah berapa minimum, berapa maksimum yang dibenarkan. Okay. So the cut off frequency of the filter is minus 3 decibel. Berapa frekuensi of that filter. Alright, sama juga. Ini keadaan dia. Ini ideal. This is band stop. Ini band pass. Nampak? Ini ideal. Ini dia punya real. Ideal, real. Practical or real lah. Alright. Okay. So, sebab nak faham tentang value of filter, kita kena tahu the unit. So, relative power units dia, we call it decibel or dB. Biasa kita tengok dekat alat amplifier, audio speaker semua kan. So at audio frequency 1 decibel ataupun dB is detectable as change in loudness. Nampak bunyi kan, change in loudness, bunyi under ideal condition.
So kalau dB kita nak calculate is equal to 10 log P2 over P1. What is P2? P2 is output, P1 is input. Simple. dB or decibel, 1 decibel is equal to 10 log P out over P in. Simple. So you can use a current ratio, awak boleh guna. Kalau yang dalam ni is voltage ratio lah. P is equal to V square over R. Awak boleh simplify, last sekali akan dapat 20 log AV dB. Okay, right. So this is basic diagram of filter. Basically dekat V in kita letak kita punya RC circuit. This is our op-amp. Beza dengan kalau passive dia tak ada op-amp. Kalau ni dia ada komponen op-amp kat sini. So kena ingat tu beza dia lah. So adakah dia inverting atau non-inverting? Which part of filter? Kalau kat sini lah part filter kita. Sini part dia nak buat comparison antara input dengan output. Okay, sebab kita ada nilai yang kita nak. Alright. Okay, cut off frequency. Okay, apa itu cut off frequency? Cut off frequency adalah gain frequency response yang 3 decibel kurang daripada mid band gain. So sometimes kita panggil cut off frequency tu 3 decibel frequencies. Boleh panggil ni frequency sebab dia macam dia dekat lutut dekat ni. Kalau kita tengok dekat drawing kita akan tengok bentuk dia berada dekat ni. Dekat lutut dia. Lutut respond tu. Alright. So kalau kita tengok ni dia dekat ni. Minus 3 decibel kat sini. Kat ni. Yang mana FC masa ni 1 Hz. Alright. Okay. Ni untuk yang kata Butterworth yang with slope of 20 decibel per decade lah. So per decade tu ni 10 kali ganda decade 10 tahun. 10 tahun kalau decade 10 lah gandaan 10 100 per decade. Okay. Alright. So pada 3 decibel the output power is half of output power at pass band. So macam mana nak calculate? So P out at pass band is equal to V out P square over R. Tapi kalau ikut sini at 3 decibel ni pada 3 decibel P out at pass band is half of pass band. So kita boleh substitute this value. So kita dapat ni lah. Yang mana V output square over 2R yang kita dah ni sama juga V out RMS over R. So daripada sini awak boleh tengok this derivation. Last sekali yang kita nak adalah AV at minus 3 decibel is 20 log AV pass band minus yang mana minus 3.02 macam awak dapat dalam ni lah dalam simulation. Alright. Okay. So this is the filter response characteristic yang mana kita boleh buat comparison between Butterworth, Chebyshev dan Bessel. So Butterworth ni respon dia sangat cantik kalau kita tengok warna pink ni kan. This is very flat. Yang mana roll off rate dia bukan 20 yang kita panggil menurun tadi. Yang ni kita panggil roll off rate. Yang mana dia adalah 20 decibel per decade. Ini paling banyak digunakan. Okay, dan banyak example seterusnya pun kita guna example from Butterworth. Sebab dia simple. Next is Chebyshev. Susah sikit ni kan. Chebyshev. Dia ada macam oscillation sikit. Dia baru dia turun. Tapi roll off rate awak tengok dia lebih kata cerun lah. More greater than minus 20 decibel. Dan dia ada ripple. Dan dia menghasilkan non-linear response. Ini ada certain application yang memang kita guna Chebyshev. Tujuan dia untuk apa? Kita nak filter some signal that are very complicated and then kita guna Chebyshev. Okay, next. Last is Bessel characteristic. Ini juga dia exhibit linear. Okay. Tapi kebanyakan kita gunakan untuk Bessel di skala blue ni kita guna untuk signal yang ada distortion. Pulse waveform with distortion. Distortion maknanya ada gangguan. Right. Next, Denby factor. So Denby factor is an active filter determine type of response. Okay,
output signal of the filter and negative feedback determine the combination of R1 and R2. Ini kena ingat. R1, R2 combination tu tujuannya untuk feedback to the filter circuit. So the negative feedback tujuannya untuk menentukan apa filter respon yang kita nak. So damping factor DF kan dia ada table dia, DF is equal to minus R1 over R2 damping factor. Alright, so ni dia order dia lah. Okay, so we have an order 1, order 2, order 3. Ini kesemua ni untuk batuan filter, this table lah. That's why saya kata dalam example nanti banyak pakai batuan. So dia ada list of roll off, dB per decade, and then poles, and then apa lagi, kita ada first stage, second stage, third stage. Alright, so example number 1, simple. Kita ada this circuit, kita RC circuit, this is kita punya damping kita lah. If a resistor R2 in feedback circuit and active single pole filter illustrated, ni 10 kilo ohm. Di R2 kita 10 kilo ohm. What value most R1 obtain maximal flat? Dia maximally flat. Nak maximal flat batu respon. So kalau kita tengok table tadi, kita nak maximal flat, kita kena gunakan DF. Okay, damping factor kita 1.414. Oleh itu kita punya R1 over R2 is 0.586. Okay, so R1 over R2 is equal 0.586. Pindah je, kita akan dapat kita punya value of R1. Simple lah, dia simple lah. So next kita go for first order, low pass filter. Okay, now kita dah nampak dia punya komponen. Kita ada RA dengan CA. So this is the filter component. Ni damping component. Okay, CA dengan RA provide filter reaction, while the op-amp yang associated dengan R1 dengan R2 ni is non-inverting amplifier. Dia akan jadi amplifier dan juga dia provide the needed gain. Sebab kalau gain kita terlalu rendah, mungkin juga output kita teruk, tak cantik. So low pass filter pass low frequency well, tapi masalah dia adalah dia akan reducekan frequency higher than cut off. Ada juga dah kekurangan dia. Alright. So untuk buat analisis, especially for low pass filter, ingat kita tiada S pada numerator. Numerator yang bagian atas ni lah, numerator. Bawah ni kita bagi denominator, atas ni numerator. Yang mana V plus, okay, dekat plus okay, is equal to VCA atau VC lah, VCA. Sini. Alright. So it is first order. Highest order is S power of 1. Only one pair of RC. Nampak? Satu pair of RC. Kita tahu dia satu. Kita nak tahu dia single order apa? Kita tengok ni. Oh, ada satu pair je. Okay, kita tahu. Dia adalah first order. Bukan second order, third order. Kalau third order, dia ada 2, 3, 4. Banyak. Satulah terusan. So, after derivation, yang mana S ni, kalau S ni adalah komponen yang mana dia ada A plus J omega, kita hanya ada J omega. Imaginary punya part. Okay. Alright, so by derivation, last kali you can get AV is equal to V out over V1, 1 plus R2 over R1, 1 over S RA CA plus 1. Ini AV dah lah. Okay, so for low pass filter. Alright, next for analysis. So dia ni punya curve ni kita punya tadi kat ni gain minus 3. So apabila F kita less, ni kita punya FC less than, frekuensi kita less than F, more than 0 lah. Bukan 0 lah sebab di sini 0 kan. So low pass filter will pass frequency. Maknanya kita panggil capacitive resistance kita infinite. Capacitive resistance. Therefore, V plus is equal to VCA sama dengan VI. So AV max simple. Sama dengan ni saja. Kalau awak ni boleh try untuk substitute lah. Yang belah sini dah akan hilang. Alright, sebab dia jadi infinite. Yang sebelah ni tak ada. Jadi satu je. Alright. Okay. Maknanya kat sini 0, 1 over 1 lah. Ni jadi 0. Alright. Okay, next. Apabila F frequency is equal to FC dekat sini. So the gain is 0.007 AV.
or in decibel is 0.3 minus 3 in decibel lah. So the magnitude is equal to RA is equal to 1 over 2 pi FC CA. So ni biasanya kita tengok ni pada ketika dia keadaan yang kita stable lah. Dia stable, boleh stable. Sebab ini kalau kita plotting dekat atas tu dia sama. Alright. So kalau kita pindah balik dekat FC is equal to 2 pi RA CA. Apabila dia lebih, contohnya dia 10 kali FC ke, 100 kali FC je. So low pass filter akan attenuate. Attenuate saya kat apa tadi? Dia akan reduce the frequencies or tau. Yang mana XCA akan jadi zero. Okay, capacitance reactant kita akan jadi zero. Bila zero, semua jadi zero. AV pun zero. VCA zero, AV zero. Alright. So the ideal one kat sini lah. Kat sini jadi zero, maknanya kat sini dia akan collect any signal lah. Senang cerita. Dekat area sini je, dia akan collect the best signal. Sebabnya kita consider kat sini. F is equal to FC. Alright, next. Tapi untuk example, sebab awak nak buat calculation. So for calculation, contohnya kita ada low pass filter illustrate yang mana dia ada 20 decibel gain, bandwidth 500, yang mana kita cakap RA ni sama juga dengan parallel of R1 and R2. Dia suruh cari value R1. R2 dia bagi 1 kHz. Lepas tu dia suruh cari CA juga. Macam mana kita nak kira? Okay. Untuk kaedah dikira dia, first kita ambil consideration of apa? F is equal F kurang daripada FC. Yang mana bila F is equal to FC, kita dapat 20 decibel ni kita boleh tukarkan balik. Dan dalam formula tadi adalah 1 yang kita tukar tadi. Sekejap. Kita balik formula asal. Penukaran kepada alright. So AV kan. So AV sekarang ni sebab kita dah ni dah tak ada. Ni komponen ni jadi satu je. So dia tinggal ni saja. Log AV kita. So automatic kita punya AV adalah 1 plus R1 plus R2 dB. So kita buat anti-log apa semua. Last sekali kita akan dapat R1 kita sama 9 kHz. So sekarang ni kita dah ada value R1, kita ada value R2. Now, dia kata RA dengan R2 is parallel. So bila kita parallelkan dua ni, kita kira dapat 900 Hz. Jadi kita masukkan frekuensi bila FC sama dengan F. So, kita dapat this formula dengan bandwidth 500. Ubah-ubah lah sekali kita dapat CA sama dengan 0.384 microfarad. Alright. Next, kita go for second order. Atau kita panggil sebagai Salem key. So ni common configuration. Tadi ada dua saja. Now kita ada RACA, kita ada RBCB. Okay. So 2 pairs RLC yang mana roll off at minus 40 decibel per decade. So CA provide feedback, shaping. Okay. Ini di ash. At minus 3 decibel, not minus 6. Even ada 2. Okay, ni kalau kita buat derivation, V out, V in dia macam ni lah. Okay. Dan bila kita tengok balik, kita boleh dapat. Dan ini kalau nak tengok ni, nak try lah R1, kalau awak dapat respon, boleh try. Untuk buat, kalau ada simulation, guna multisim, you can try this value lah. Dapat tak plot this value? Gunakan configuration yang saya bagi ni. Alright. So, AV max sama juga 1 plus R1 tu, FC sama dengan ni. Ini biasanya kita gunakan apabila value antara RA dengan RB ni, RA-RB berbeza, CA-CB berbeza. Kalau sama, kita terus gunakan formula yang simple ni. Formula yang biasa ni. Ni. FC itu 2 pi R, C saja. R tu mana R yang ni lah. Okay, kita boleh tengok example. Nak tahu kita boleh tengok example. Sekejap so, example 3.2. So, since RA sama dengan RB, sebab kita pun critical frequency. Saya value critical frequency. Critical frequency automatic FC lah. FC yang dekat situ lah. FC kat situ. So, bila FC kat situ, formula dia, FC kita sama dengan 1 over 2 pi RC. Sama, kita set situ value, kita dapat this value. Okay. Ingat, ini bila critical frequency. Sebab memang dalam keadaan terbaik adalah pada critical frequency. Okay. So, RA dia bagi
sama dengan RB sekarang ni. Ni next semua sama juga. So untuk ni sama juga, bila batu respon, damping factor kita adalah 1.414, R1 over R2 is 0.86. Kita boleh substitute, kita dapat value of R1. Simple. Alright, this is higher order low pass filter. Higher order. Nampak? Satu. Dia ada satu lagi. Nampak complicated. Okay. Tapi jangan risau. Kita tahu dia, this is third order, this is fourth order. Sebab apa? Kita ada komponen 1, 2, 3. So third order. Fourth order, 1, 2, 3, 4. Alright, tu je beza dia. Alright. Okay. So by adding lagi banyak RC network, dia akan menyebabkan kita punya roll off makin steeper. Nampak? Daripada 20, kita tambah network, tambah jadi second order 40, jadi 60, lagi tambah. So example 3.3. So for 4 pole, ni 4 pole so ada 1, 2, 3, 4. So 4 lah. So critical frequency, kita nak frekuensi dia 2680 Hz of all resistor RC at 1.8 kHz. Maknanya semua RC tu, R tu sama je. RA sama dengan RB, sama dengan RC, sama dengan D. So simple. Sebab both stage has same IC, jadi kita senang. Solution nak dapat FC diberilah. FC, sebab sekarang ni kita FC diberi, yang kita nak cari adalah capacitance value. Capacitance value pun sama jugalah. Sebab bila dah sama, CA sama dengan CB, sama dengan CC, sama dengan CD, sama juga dengan 0.033 microfarad. Alright, simple. So untuk continue, okay. So let's take R2 and R4. So 1.8 kilo ohm for simplicity. Okay. Daripada table, kalau kita tengok define damping factor 1.8, yang mana R1 over R2, sebab sekarang ni kita dah fourth. Ingat fourth order, bukan second order, bukan third, first order. Kita ambil sini fourth order. Okay. So kita boleh dapatkan value of R1. So R1 over R2 dapat 2.74. Untuk second stage, yang kedua tu, damping factor 765 kat sini. Tadi first stage tu kat sini, kat area sini. Ni second stage. Faham tak? So first stage, second stage. So second stage sama juga, tapi kita tengok damping factor of value of different 0.765. Yang mana R3 over R4 is 1.235. Sama juga, substitute dia dapat 2.23. Alright. Okay. Ni nak ni lah. Nak kira value of R1, R2, R1 diberi kan. R1, R2. Yang mana R2, R4 kita cakap sama lah senang cerita. Kita dapat R1 dengan R2. Alright, settle. Next, high pass filter. This is a second order high pass filter, yang mana bila high pass filter is a filter passes frequency, high frequency well, tapi dia terbalik. Low frequency dia akan attenuate maksudnya reduce lah. So the amount of attenuation bergantung kepada jenis filter. Okay. Macam saya kata tadi, low pass filter dia akan paskan yang low sajalah. Sekarang ni high pass filter, high sajalah pass. Okay. Tujuan filter ni adalah kita nak block komponen signal yang mengganggu. Biasanya bila ada kompleks signal, dia ada high frequency komponen yang kita macam kita tak nak lah. Kita nak high frequency saja, tapi low frequency tu kita nak remove kalau boleh lah. Dalam certain situation. So macam ni lah bentuk dia. Tadi kan low pass, kat bawah je lepas. Sekarang ni yang high saja lepas. Alright. So kalau high pass filter, nak tahu dia high pass filter, kalau low pass filter numerator tak ada S. Kalau high pass filter numerator ada S. Macam ni. You don't have to think about the derivation because I've been given you all the derivation.
you just remember how to use it. Okay, later. Alright, high pass filter. So untuk keadaan tadi, untuk less than FC, so kita FC dekat sini. Tadi FC dekat sini kan. Now FC dekat sini. Dia punya ni frequency. So attenuates plus 20 decibel. Nampak? Now jatuh dia punya ni. Tak kira itu dia jatuh macam ni ke bawah kan. Negatif. But now dia positive decibel. Yang mana XCA decreasing from infinite. Sama juga. V plus, VRA. Dia terbalik dengan ni. Kalau yang tadi ni dekat sini. But now ni pindah ke sini pula. Yang tadi yang kosong kat sini, sini juga jadi kosong. Tapi yang kat tengah-tengah sama juga dekat FC. Okay, yang mana RA is equal to 1 over 2 pi FCCA. FC is equal 1, 2 pi RACA. Simple. So dia penting dia ada berlawanan saja. Kalau untuk yang second order, cell link key sama juga. Formula dia pun lebih kurang sama. Ini susah sangat. Then now you can try this simulate with your multisim, okay, to understand more lah. So example 3.4, would you have a cell key high pass filter equally second order? Macam nak warna tu second order, dia ada two pair of component lah. Kita ada CA-RA, CB-RB. So this is second component. Automatic bila second order, kita boleh tahu dia duduk dekat sini lah. Second order. Dekat sini bila kita tengok dekat table ni kan. But ini pun sama. Ini gunakan, semua guna Butterworth punya example senang. So untuk senang, sebabnya dia tak bagi choose values. So choose values senang lah. Awak bagi dia value. Contohnya awak ambil 3.3 kilo ohm. Yang mana automatic kita cakap calculate capacity value. Yang mana CA dengan CB sama lah. CA sama dengan CA sama dengan CB sama dengan C over RC. So kita dapat masuk dalam formula. Dan untuk DF 1.414 R1 over 2 boleh ganti. Simple. Sama je macam yang low pass filter. It's very simple. Higher order. Tengok. Third order, fourth order. Simple. Sama juga. Okay. Okay. This is band pass filter. So cascaded low pass and high pass. Band pass yang maknanya dia ada kat sini ada low pass. Di sini high pass. Sini low pass. Dia macam di tengah-tengah. Yang bandwidth tu adalah FC1. Yang kat ni F critical dekat sini minus dengan FC critical 2 minus FC critical 1. Between tu lah. So band pass filter allow frequency between FC F1 saja to pass. So yang lain ni dia akan buang. Belah sini dia akan buang. Dia takkan keluar dekat output kita. Alright. So dia punya design macam ni lah. Dan use this formula. Ni untuk high pass, ni untuk low pass. Dia combine. Ada juga keadaan yang mana dia combine low pass dulu dan high pass. Formula dia inilah. Alright. Ni bentuknya kalau buat boleh try guna ni. Guna multisim untuk dapatkan bentuk ni lah. Alright. Multiple feedback band pass. Nama pun multiple feedback ya. That's why dia ada feedback yang double. Satu, dua multiple feedback. Alright. Untuk multiple feedback, this is the formula. Okay. You don't think about the derivation, don't worry. So multiple feedback band pass. Okay. Sama juga. Boleh tengok step by step how we derive. Especially to gain the Q lah. Dapatkan Q. Alright. So this is the last one. Multiple feedback band pass filter. So example 3.5. Okay, kita tengok ni . So determine the center frequency, the maximum gain and bandwidth. So formula dia kita boleh guna yang tadi, yang dah diberi tadi yang ni. Okay, alright. Sorry. Okay. Yang ni. Okay. Untuk dapatkan F0. Sebab dia sekarang dia dah dapatkan value yang lain. Untuk band pass dia pakai F0 ataupun center frequency. So center frequency is equal to 1 over 2 pi C R1 over plus R3 R1 R2 R3. So you substitute this value. Sebab dah diberi semua kan. So boleh dapat lah. Very very simple one. Sama juga dengan AO dan R2 over 2 R1. Boleh dapat AO is equal to 1.12. Q 4.16. Bandwidth 1.77 Hz. Alright. Band stop filter.
This is band stop. Tadi kalau band pass membenarkan that certain band pass. Sekarang ni certain band akan block. Lain semua lepas. Okay, alright. So basically itulah. Okay, thank you very much. I think that's all for today. You can slowly try and do this example yourself at home. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goodbye. Have a good day.